APHLC registration dam nai, submit damlo, kasubmit atum dopik, ko-an alak ne pleng amat latum abangke jui-i phoi. Ha PM sir longlo, arong arat aso aphan kethan abangke registration di aphan poisa kirum kirla. Agunda adokai latum, latum helo. Kanghu pulo tangte BPL aling pada kanghu lo mati. Ya lapu ya alam abangke. Anke adunthu abangke chethan ta ikon ene poyo. Anke pini ke CM sir program bena. Neli than ong le ong le po. Lasi non ha di Ditang. Ili lapu chitap sa a-Karbi Anglong pen. Ilitum a-CM sir kethan la-an ahir ke, la-an keklem ahir kedo, alon kedo, ili do. Latum abangke social media kangni areng ta avedet non, amat kangjinso tu lapu ya alam abangke. Anke langdam thulo nang. La social media alongsi latum hadi kangton a-training an la social media along helo. Latum ahok original ahok latum la social media along nangkangton helo. Lasi pulo, latum ke, an jeta pulo ke di lang, pulo ma pharchong ho teng la. Bang 1767 abadokai. Pada nai joi menuklo. Pini abangke dak kongthom abangke dak Bikoi Teron Terang arong kapathu aklam along bang 352 APHLC lapen Congress COC laso pini Team Karbi Anglong mate pirthe along aphai ke-ongnei a-political party, Narendra Modi kejapon a-party, JP Nadda kejapon a-party, lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, Dilip Saikia kejapon a-party, BJP a-party, Team Karbi Anglong kejapon a-party, BJP a-party along klemrappet nang pu laso kedengpon, laso kedengpon amei along ilitum along nangchetongdun. Alena CEM sir aphan nang Karbi arecho. Ditang. Ili lapu chitap sa a-Karbi Anglong pen. Ilitum a-CEM sir kethan la-an ahir ke, la-an keklem ahir kedo, alon kedo, ili do meme latum ke. Aphu meme. Lasi APHLC ko ni APFC ko. Latum ke la. আকৌ, APHLC Congress ফালৰ পৰা আজি আকৌ ইয়াতে জইন কৰা হৈ গ'ল। আজি যিহেতু মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰাম যোৱা 31 তাৰিখ, মে' 31 তাৰিখে লামডিং ৰোড এৰিয়াৰ মিজুং, লাংমিলি, এইফালে লাংচলিয়াত এইখিনি বৰলাংফেৰ ফালৰ পৰা থেচজুৰ ফিল্ডতে তাত জইন কৰা হৈছে। আৰু ইয়াৰ আৰু 2 তাৰিখ, মানে মাজত এদিন গেপ, 1 তাৰিখ গেপ হয়, আজি 2 তাৰিখ। আকৌ ইয়াতো প্ৰায় 3000 নিচিনা মানুহে ইয়াতে APHLC এৰি BJPত যোগদান কৰা হৈছে। কাৰণে দিনে দিনে যিটো বৰ্তমান BJPৰ প্ৰতি যিটো তেওঁলোকে ভাল পাইছে আৰু BJP পাৰ্টিৰ প্ৰতি তেওঁলোকে আস্থা ৰাখিছে আৰু দিনক দিনে টিম কাৰ্বি আংলং তথা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে যিটো ডেভেলপমেণ্ট কৰা, সেইটো ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যি প্ৰেক্টিকেল তেওঁলোকে দেখা পাইছে, সেইকাৰণে তেওঁলোকে দিনক দিনে BJPৰ প্ৰতি তেওঁলোকে ঢাপলি মেলিলে, BJPত যোগদান কৰি আছে। সেইকাৰণে আহিবলগীয়া অনাগত দিনত যাতে আমাৰ BJP পাৰ্টিটো অধিক শক্তিশালী হ'ব আৰু MLA ইলেকশ্যনতো বিপুল পৰিমাণত জয়যুক্ত হ'ব বুলি আমি আশাবাদী। তিনিটা ফেজ হৈছে, first phase, second phase, third phase. আজি থাৰ্ড ফেজত জইন কৰা ইয়াত 3335 পৰিয়ালে regional party APHLC আৰু কংগ্ৰেছৰ মিলি BJP দলৰ যোগদান কৰা হৈছে। তেওঁলোকৰ APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি, কংগ্ৰেছৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলত আজি যোগদান কৰা হৈছে। হা? পট্টাটো আমি পৃথিৱী একেনাঙৰ জৰিয়তে যিবিলাকৰ পট্টা, নিজৰ ঘৰ থকা পট্টা কৰিব পৰা, তেওঁলোকৰ পট্টা দিয়া হৈছে। কিমান আছে, আছে আৰু আছে। ছাৰ, আৰু অসম আৰু কাৰ্বি আংলং সীমান্ততে যিখন নাগালেণ্ড আছে, ইয়াত ILP বুলি এখন হেৰি কৰিছে, ইয়াত কিবা অসুবিধা? একো অসুবিধা নাই। দুইজন কমিটিয়ে তেওঁলোকে কমিটিৰ খালি মেম্বাৰো নাই, দুজনে খালি আছে। 125 Sixth Schedule amendment ke lake non prapjin pen non next parliament abangke laso abangke jehetu MP ke chuta ningjedun-etlo, lasi prapjin pen kechunji aphansi lake klempon bomlo. Thank you, sir.